Sherry and Oga Morinho, una welcome. Ehen, Kobala. Thank you, my guy. Make we start today with small talk about the international break wey just finish. Ronaldo and Messi still dey shine for their countries, even on top their age now. Oga Sherry, how much longer you feel say these two players fit last? Abeg, leave those two geriatric footballers, joor. Dem dey do first to retire. Ololo no wan retire because him dey fear say Messi fit use the opportunity catch up with him goal records. Why Messi dey wait for Ololo to retire? Because na him senior. And the person wey dey enjoy am pass na FIFA because of the kind of money wey two of them dey bring for them. See the kind countries dem dey shine against na. Luxembourg and Curaçao. I no even sabi where one of them dey for map sef. You go see, very soon FIFA go make new law say players go dey allowed to use walking sticks for inside match, just to allow Messi and Ololo to continue to dey play until dem die for pitch. E be like say Harry Kane personal milestone no dey finish o. Him don become the all-time highest goal scorer for England. Oga Morinho, how far you feel say he fit carry this him personal achievement reach? If him like, make him carry all the golden boots, golden balls, golden post and golden nets. As far as say him never carry one cup, him life dey incomplete. You mean trophy? Cup and trophy no be the same thing. Oh my God. In fact, the guy no get cup for him house sef. I no sabi how the guy and him family dey take drink water. Maybe dem dey chook mouth for bottle or pot and kettle to take drink water. Comot Tottenham, make your life get meaning. The guy no gree. Now if him see cup, the guy no go recognize am. Oga Didier Deschamps don make Mbappe captain of France. Oga Sherry, you think say that na the right decision? I no sabi whether na the right decision. Wetin I know na say Mbappe go soon sell France. Anywhere wey that guy dey, him go wan Colombia am. Him don succeed to Colombia PSG. Everybody for PSG dey call am sir, except for Messi. Him don pursue Benzema go exile, tell am say make him leg no enter France until him die. Na him dey tell Deschamps wetin him go do. Even Macron dey ask am for advice on wetin to do with France. Now, Macron don dey carry France go where dem no know. Wetin you mean, sir? You no see all the heavy protests wey dey happen for France? You no know say na Mbappe dey tell Macron wetin to do? Just dey watch. You go hear one day for news say dem don sell France give Russia, and na Mbappe go chook the money for pocket. Oh my God. Bayern Munich get Borussia Dortmund to play on Saturday. As Oga Tuchel don enter Bayern now, that match go be him first match. Then him go later face Man City for Champions League. With these big matches wey dey wait for am, Oga Morinho, you think say him go fit deliver for Bayern? It depends on wetin you mean by deliver. If na to avoid defeat with Dortmund and qualify against City, him go fit do am because him don do am before with Chelsea. But wetin me I wan talk na the person wey dem sack comot for Bayern. You mean Nagelsmann? Anything wey you wan call am, that one concern you and am. You no see say one by one, all these big clubs don dey sack their Indomie coaches comot? None of them remain except for Arteta. And all of us know say na because of the gun wey Arteta dey use threaten him players, make them dey perform till now. Pep o, Lampard o, Gerrard, and now this one. All of them don go back to coaching school to go complete their program. But what of that Reims coach wey use Football Manager take learn work? Him still dey perform. Abeg, leave that one, joor. Who sabi Reims? Finally, on the 1st of April, Liverpool go go Etihad to see whether dem go fit collect any point come house. Oga Sherry, wetin you think say go be their fate for that match? City go use them do happy new month for their fans. City go allow them play small ball, but e go just dey like where bushmeat wey trap don catch, carry that trap dey run around. Everybody know say last last, that bushmeat go end inside pot. You no well o. You don forget say Haaland get injury. Yes na, Haaland wey get injury na the trap wey City go use take catch Liverpool. Na April Fool trap be that. City want make dem think say dem get chance to win as Haaland no dey. Or how Liverpool comot with their whole mind to come play game. City go catch dem, take dem do pepper soup.